Kosi tang. Kali la pi apotlo pado pu ke. Kopi apotlo la Gostin a-flag lahai Congress a-flag. Eh, Gostin a-flag non, jok a-flag non ko. Dak Congress dolonglelo. Kopi apotlo dolongle abang ke? Pi apotlo pado pu ke. Nang ta chini ma ante kosonlo laso arong pathir pu ke ante. Kosonlo nang pathir pu ke puthot to. Kali papi do na, lo. Kali di ko nangtum buja buji amonit lo, itum sob hem isi amonit saide mati ko, rong isi mane hem isi lo mati. Di kali ma. Kali nang penan ane kuan thur thur nang ni bo. Thur thur nang mati ko, nang ta buji nang bo pulo. Itum ne anu kaprek bhante. Kali. Nang ta nang chini mati ko. Itum dura pet pe mante. Netum e nangtum a-flag, nangtum poster itar nangtum ke. Athak e la, poster athak nangtum bang phlap nangtum e klemkle aber tari tarpo, athak tari tarpo. Tari la tona li. Mane itum hem isi amonit saide non ta. Simla. Pothai. Pothai. Klem nangne. Pothai to. Klem nangne. Netum na klemkle ko on ni ta tu panghu hui ke ante. Pothai to. La-an ke aron ave bong, la-an aron ave. Aron ave, aron ave. Aron ave. Aron ave, la-an aron ave. La kopi a-flag la mano? Oi. Hoi, nang chili ra nang pen boleh kere ni. Eh, bujai sa la-an ya. Eh, la-an nangne la. Eh, la bang on. La tuma a-flag la, no, no. La bang on, la bang. Nang lam ni pame dei. Kali je son son li. Kali nang dak, nang. Kali. Bujai po, bujai po. La flag bang dun non. Kali. Lo tha la nang lo non. Ne pi ka mali la, tuma party flag pi lo. Flag bang dun non. La look la. Flag look la. Lo non to. Lo non. Poster lo. Lo non. Poster ke ingsek ri dei. Ne ingsek ri. Itum ne ingsek, ingsek. Ka ingsek tha. Ingsek ko. Na, na lo ingsek kam tha. Na lo jam lo, na lo tar tang eh. To ingsek kam tha. Mo laso arong along. To, puno. Kesung angdeng nanglerok pute nangtum. Arnam teplong la-an adon ke-ong nangtum. Longle kimi japon thek ma. Jongsi. La-an ani ta longle along vangve, poster ke. Ha? Poster ke longle along vangve. Ja thek thek longle vangve mane non itum ari angdon do thekthe pulo. Lason ali dei. Chinilo. Poster along ke hedi. Longle along vangve. Jo ek. Nang jo ne, nang. Nang ari. Nang ma senior ne ma senior. Nang senior pada pilo. La. Lason nangne ma pulo. Nang di kali. La ma lo de yo. Nang la ma lo. Kali nephan nang ori. Nang ma lo. Oi, Jirso. Oi, oi, oi. La nangne dei. La nangne. Salam, salam. Kali, kali. Nang lamtam bo na. Bujai mora. Nang lamtam bo. Nang lamtam bo. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai tha yo. La nang bujai yo. La nang bujai yo. Oi, Jirso. Eh, bujai yo laphan. Bujai po pulo mati ko. Ada pilo lajak padobong laphan. Ha? Pilo lajak. Nang oso. Nang oso lam ni pame. Ini lo. Nang lam ni pame. Bujam. Eh, ko nang bujam tha ko. Dega. Itum ma dei korte nang ta. Nang ta kave, nang ta kave isi ade. Rong isi to nang ta. Bujam. Bujai yo tiko. Akleng rong to bujai to. Bujai po. Bujai po. Bujai po. Ako nang ta buja buji nang ide. Ne buja buji mo. Da bujai mo laphan ta. Nangtum bujai pameno laphan. Oi. Oi. Hem kedam dun ma. Bujai mo laphan ira. Bujai mo. Ha? Itu na lahai jat de poster ta paheno. Ne paheno lapu di konon. Ko masi lajak masi nang pui ma nang puno. Ne bujai po laphan, nangtum bujai jelo bo. Bujai po na sa. Bujai jelo bo. Lam ningje te ningje pame. Penap penap dik dar le the bang teng kutu lo chipudun bo ka. Nangphan dak pen thuro dam te nangtum nalo dom ye ko. Kutha to. Ha? Kali ne na pu bang. Komat order pen ladak dolo nang chini lo. Isi bang itum isivet kedo nangji pu bang he. Arnam Teplong itum ningkan 15 soselo kedo. Pi apotlo tovar nangleledet. Me lang nanglele det. Non kedobom asorkar atum pi pulo nangpipedet. Hala ta chini nanglang itum. Non kedo charibom a-BJP atum nangpipedet pu lok chot ta chokche mati ko. Nangkepapiji athe do ne mati ko. Kalima. Nang ta isi atharve kecholong aphan langdung bombe, kove arong kepathe, athe pathe aphan langdung bombe pute kosonlo nangpathe pipo. Lason thakthak lo, itum ta ladak pamedunde pute kosonlo ladak athe pathepo. Ha? Akleng kleng atum ta bujai tha to. Nangtum ta buji tumlo. Oh. Lason ali mati ko nangtum. Kali rong along ke hajar poster dopo. Hajar poster ta ave. APHLC kosonsi padopo. Congress dopo, ASDC ave. Hajar ta dopo. Pado nangne ako. Poster ke be itum ladak total a-voter sa 12,000 ne vet si kedo a-voter. 10,000 ne ko-an ne si do. Te la-an voters pen anta itum ladak Central a-reserve ti ko lake. Mo nangphridak pute, malo nangtum ne po, mahano ke koi po. Central a-reserve lang puke chini. Nang thana chini re. Nang ko-an lo rong kekim aphan nang kachini ke, ha? Rong kepathir aphan ko-an lo chini, ha? Pirthe adang alam pilo nang chini. Poster yang chinidun ke di. Poster pi phangon dak ketare. Monit atum eh. Ha? Non BJP amonit ta mo Congress si jok nang hadak lang theki ma. Kopusi lang thekpo? Congress amonit. Kopusi kelang thekpo? Mo laso Arnam Teplong kesung angdeng nangphurlok pulote nang. Angdeng pi ladak Arnam Teplong arat aphan longle kimi pekam theki ma. Ribidam theki ma. Te la-an kan pen kevang ke. Dolo ma ladak, dolo ma ha, sondar ho. Avelang, lasi pado nang pulo. La-an aningkan men BJP thur kethur. Avelang si pado nang pulo. Pado aphan si keklemlo. Nang phutar lok thang ta avelang. Ne phutar lok ave, ha? Ne phutar lok ave te ingcham ne plang de di le. Bhikhari man de ke phutar lok ave pulo de. Ne lason ali, ne kopisi mo pen laso so nephan la-an adom dom mati ko ne. Nangli ani nangli bom nang, bom lo mati. Bujai po nangtum bujai. Bang nangchechak hormu ani nangli bomlo mati di. Nangli lang ma. Kali bang nangchechak hormu nangli lang ma. Lapen nang ladak alam thang chinine. Arnam Teplong ha nang dolo pu pen kilometer 1 chose langroi an lang kachosok am nang nang pen non asap akejoi dolo. Arve kejang ahut tovar donglok donglam lam non asap akejoi dolo. Arnam Teplong inut ten amat adon ten amat solar ave. Current nai current dolo asap soke. Pudalo pudam nangpo. Pulo nangpo ke vano dak. Nangpo han dak vano pulo. Nangpo han vano dak. Bujai pame nangtum jongsi ne. Ne non nangpulo. Ne non nangpulo. Netum rong isi alo. Ne rong pule ne chepu ali. Itum arong lo. Itum adim lo. Itum le chepameme pute komatlo pame lang. Ha? Nanglitum an nalo. Nanglitum an. Ne chibong pule vang ali. Chibong dang tum te. Rong isi alam, rong alam. Methang chibuji rep oi pusi chibuji rep nang pu aphan lo. Ha? Komat sorkar si itum nang bisas lang. Congress atum dang bisas silo, nang bisas silo, BJP atum dang bisas silo. Kosonlo nang bisas po? Arong ning arong emi. Thang kethirthip alongle avelang pulote. Ha? Non 1 August ta haihe, Tuliram ta haihe pu lapu ke. Komatlo kehaipo, inut echet chethang rak pulote. Inut aphan pahai vet nang. Inut nangpapi vet nang. Ha? Ate malo poster ri se ke lang ta hai pori ho. Lason klemri. Netum arong, itum adim. Itum si kosonsi ladak kepathiri ma aphan matha nangpo. Bang nangkelang dingchot ti, bang nangkelang dingchot. Lason thakthak a-reserve arong ke di. Diphu town si keparlolo, hala 5 mile along he. La ning bang an an building kethe patong dak dak hai. Ha Nagaland border an an building kethe bang patong dak dak hai. Sorkar. Dak reserve chot pilo nangtum la-an hai. Buji dunde. Thang dak kalilo. Itum rong kedo ningkan 20 soselo. Mesen atovar donglonglo ma, donglongle lang. Lahai chematha nangji. Non mathatha nangtum arta kedo atum. Non neke nangtum ason ali. Augustine penta nangtum ko-an ma kacheme, ne nangcheme mulang. Kam ta ne nangklempi long mulang. Kali alam ta ho. Arnisi Arnam Teplong pen komat ma ke join dam. Lata Augustine Dephan nang call si ne nang pulang. Deng ne ma deng nangne ma pu. Ne lason kacheheno ave jok pen ta. Sita political li abang ke chethak re apot chedo re apana. Monit ke non nang ta Congress monit di. Te itum hem isi mati ko, isi ver tiso mati. Te netum thang cheheno ave ko. 9 tarik itu par de youth lo mati ko lahai ya. Di. Itum kesung ta tura pe di. Kejoi ta tura pe nai. Ko-an an lo ne itum dak kesung kachechak nang. To keklem kedam atum mane mane ke konane kechokche dokok tahai lo mane. Konane kachetonte dokok lo tahai mane. Ta nang hala pen chetonte pote kacheton amonit pen klem thunon. Anuttin mare rong isi cheheno ne mati. Kali inut si chokche chotji mati, kechok atum dolang mati. Kopilo ke nang lang. Non nangtum ta ik, nangtum jongsi la-an kematha keleng pulote hemso ke lake. Komatlo nangpi. Lata mathanon ko e. Ahem le langno dakno. Ne ko-an ne Tuliram aphi kedun. Ne hem hemso thek damlong ma nangtum. Theklongle. Ave. Ne payan ta Orunodoi long de. Orunodoi ta penang an atum si longchot. Hemso ta penang an atum si longchot. Kosonlo kelongledet. Hala ta buji dam thek atum pote buji damnon. Anuttin asarpimar. Itum Arnam Teplong chot kali, Karbi Anglong chot kali, all Assam, Assam angdengpi. Anuttin asarpimar ante suri ko-an lo? 9000. 9000 atangka sarpimar do-an aphan ipi pulote Assam sorkar kopilo kaprek development akam keklem idmu dolang. Avelo, lasi non ako penang an aphan pipo. Halaso kepi ahin akaprek akam klempo. Ke mo non kelongtang atum, mo long un-edetlo, halatum longpo. Lason matha do thek pote, chok mati. Lapu pote ne ko-an lo ne. Angthor along si kedolo. Te mo nangthor, kang thor lo, si lam di sa. Lahai matha pamene nangtum. Non kopilo itum aphan nangmathapo bang sorkar atum. Latum amonit atum si kehoilo la. Hoi helo lahai atum aphan. Dak itum kanghon pon aning alam matha, ale matha lo. Tai thom rem, lot matha bang la. Tai thom lo ti. MAC election ta nangrem hok. MLA election nangrem hok. MP, MLA an to nangrem thai pulote kopilo la ale dolang. Non amare bang jakong do atum si. Sodak ta helo wing. Jakong do atum aphan itum chother nangne. Kerem e patai thom lo di, ta bang. Kali alam nang di. Atumi lahai.